Tere, kallid sõbrad! Käesolev nädal, 8-14 märts, oli Eesti Metodisti kirikus palvenädal meie maa ja rahva eest. Ja täna oleme viimases 7. päevas. Tänan teid kõiki, kes te olete osalenud selles palves ja loomulikult me kõik jätkame palvetamist, et olukord meie riigis seoses koroonaviiruse levikuga leeveneks, nakatumised väheneks, inimesed saaksid terveks ja et meil oleks võimalik naasta tavapärasema elu juurde. Selle palvenädala kirjakoht oli Apostel Pauluse kirjast Filiplastele 4. peatükis salmidest 6-9, kus on järgnevad sõnad. Ärge muretsege ühti, vaid teie vajadused saagu kõiges Jumalale teatavaks tänu ütlemise, palumises ja anumises. Ja Jumala rahu, mis on ülem kui kogu mõistmine, hoiab teie südamed ja mõtted Kristuses Jeesuses. Viimaks veel vennad, mis iganes on tõene, mis auväärne, mis õige, mis puhas, mis armastusväärne, mis ülendav ja kui miski on vooruslik ja kui miski on kiidetav, seda arvestage või nagu on öelda, sellele mõelge. Mida te olete õppinud ja saanud ja kuulnud ja näinud minult, seda tehke ning rahu Jumal on siis teiega. Selle nädala jooksul oleme mõtisklenud erinevate lõikude üle sellest kirjakohast. Apostel Paulus alustas üleskutsega ärge muretsege ühti. Ta ütles meile päris selgelt ja käskivas kõneviisis, et ärge muretsege, lõpetage ära, aitab. Ja seejärel ta seletas, kuidas mitte muretseda ja kuidas panna oma lootus Jumala peale. Ta rääkis palvest, et meie vajadused saagu kõiges Jumalale teatavaks, et me palvetaksime Jumala poole. Ta rääkis tänulikkusest, et me oma palumises ja anumises koos tänu ütlemisega tooksime oma vajadused Jumala ette. Ta rääkis Jumala üle loomulikust rahust. Jumala rahu, mis on ülem kui kogu mõistmine, hoiab teie südamed ja mõtted Kristuses Jeesuses. Samuti Paulus rääkis mõtete korrastamisest, sellest, millele me mõtleme. Ja ta ütleb, mis iganes on tõene, mis auväärne, õige, puhas, armastusväärne, ülendav ja kui miski on vooruslik, kui miski on kiidetav, siis sellele mõelge. Ja samuti ta räägib õpetuses püsimisest, mida te olete õppinud, saanud ja kuulnud ja näinud minult, seda tehke. Ja nüüd Apostel Paulus lõpetab Jumala ligiolekuga. Ta ütleb, ning rahu Jumal on siis teiega. Rääkides Jumala ligiolust tahaksin mainida kahte asja. Esiteks, Jumal on tõotanud olla ligi oma lastele. Jeesus ise ütles, ja vaata, mina olen iga päev teie juures ajastu lõpuni. See on tema tõotus. Ja ka Vanas Testamendis Jumal ütleb salmis 91 inimeste kohta, kes tema juures varjupaika otsivad, mina olen ta juures, kui ta on kitsikuses, ma vabastan tema ning teen ta auliseks. Seega läbi Piibli nii Vanas kui Uues Testamendis on palju kirjakohti, et Jumala ligiolu on oma rahvaga. See on fakt. Kas me seda mõistame, ei mõista, tunneme või ei tunne, on päriselt teisejärguline. Jumal on meiega ja seega, mis meie elus ka juhtuks, ei tule talle üllatusena. Ta teab kõike, ta näeb kõike, ilma tema tahteta ei sünni midagi ja temal on kõik kontrolli all. Ja samuti tal on kõik vajalikud tööriistad, et meid aidata. Kinnitagu see teadmine meid, et Jumal on meiega. Aga teiseks ma usun, et Jumala ligiolu on ka tunnetatav, see on kogetav. Jumal on andnud meile püha vaimu, kes teeb meie osaduse Jumalaga teoreetilisest osadusest elavaks osaduseks. Apostlite tegude raamatus on palju näiteid, kuidas Jeesus ja jüngrid kogesid Jumala ligiolu ja rõõmu vaatamata rasketele olukordadele. Tuletage meelde kas või Paulust ja Siilast, kui nad palvetasid ja laulsid vangikongis istudes ja mis pärast seda juhtus. Rooma kirjas räägib Paulus ka rõõmust ja rahust pühas vaimus. Ja neid kirjakohti on Uus Testament täis, kus räägitakse sellest, et me võime kogeda Jumala rahu ka keset muret tekitavaid olukordi, kogeda Jumala lohutust rasketel hetkedel ja kogeda üle voolavat rõõmu ka siis, kui oleks pigem põhjust masenduseks. Sõbrad, ma usun, et Jumal tahab teha oma ligiolu meie elus kogetavaks ja tuntavaks.
ja palvetame üheskoos selle eest. Taevane Isa, me täname sind selle kindluse eest, et sinu ligiolu on alati meiega. Et sina tunned meid, näed meid ning kõik alati on sinu kontrolli all. Ja aita meil, Issand, kogeda sinu ligiolekut ka siis, kui on meil rasked ajad. Aita meil loota sinu peale ning Issand, me palume, et sinu püha vaimu ligiolu hoiaks meie südamed, meie mõtted sinu rahus ja sinu rõõmus. Issand, me jätkuvalt palume olukorra eest meie maal. Palume, Issand, et need, kes on haiged täna, võiksid saada terveks. Palume, et koroonaviirus võiks taanduda, et kirikud võiksid taas lahti olla, et taas inimesed võiksid seda vabadust kogeda. Issand, me palume sind ka, et sa annaksid meie juhtidele tarkust otsuste tegemisel. Issand, me palume ka nende medtöötajate eest, kes on seal eesliinil ja palume, et sa kaitsed neid, palume, et sa annad neile jõudu ja õnnistust. Ning Issand, palume ka, et kõik me, kes oleme antud hetkel ikka veel sellistest kitsendustes, et meie südametes võiks olla rahu, et perekondades võiks olla üksteise mõistmine ja rõõm. Palume, et lapsed omaksid sinu õnnistust, kui nad õpivad kodus. Palume, Issand, et sa hoiad meid kõiki viiruse leviku eest ja annad meile oma rahu. Me täname, et kõiges võime sinu peale loota. Jeesuse Kristuse nimel. Aamen. Kallid sõbrad, olge õnnistatud ja hoitud.